Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm Tij Vam lub tsev na, yuav tuaj thaij nws wb me ntsis ntawm no. Hnub no ces tshav kub lawm yom. Ces Tij Vam lawv tab tom npaj lawv yuav tawm mus thaij puag tom pas ntses thiab. Ces pho di peb ho tuaj ncav lawv thiab lawv ho tsis tau pais yom. Hnub no nej mus tag nrho los? Nws puv zog. Vas siab no vaj los sib txig ne yom, sib txig ib yam no yom. Vas ncaws duab hauv koj ces thiaj txawj qhuas tias. Koob xauv kawg mas cas neb yuav xauv li. Sab. Nej xauv xauv tiag yom. Hauj los niam, kuv twb da deb tag los. Ua ci ne nam koj na. Hauj tag lawm. No yog Tij Vam lawv tus neeg peb tshiab, peb hais tias me ntsis khwv Vam thiab nws tus niag txais na, me ntsis coj khwv Vam no ces nws tseem saib Vam cov duab. Tus Vam ua des nas lub neej lub siab na. Peb kuj thaij tag tim Tij Vam lawv tsev lawm ces tam sim no peb tab tom yuav tawm tuaj mus thaij tim lawv lub hoo ham Vam Xab Nab na. Ces peb los txog kiag ntawm ab nub Xaiv Cu no, ntawm npawb hab ntawm lub ab nub no. Lub hoo ham no yom, ntawm no ces kuj yog lub qhov chaw uas lawv nres tsheb ntawm lub hoo ham nram qab hoo ham na. Ces peb tsis nce mus saud ces peb nyob ntawm no xwb. Ob hnub ntawm ib peb tuaj thaij nkauj, thaij kho siab thiab Nis thiab kuv peb cov nkauj ces peb thaij ntawm lub hoo ham no yom. Ces ntawm thaj chaw no ces nej pom nej kuj paub thiab. Peb tuaj thaij saum lub roob, yog lub hoo ham Vam Xab Nab no tag lawm ces peb yuav rov qab mus puag nram nroog lawm lauj. Rov qab mus nrhiav su noj. Muaj mob ces kuj rov qab mus fwm ntxiv yog tsis mob mas. Xooj hauv siv tso ob sab ceg los. Fwm kom muaj ob thooj kab ko los. Tej mus no los haib, tej mus sab tod los haib. Kuv pheej pom ib kab ne, kab twg ne, ib kab ne. Saud los? Kuv pheej pom ib kab. Leej muaj dai siab. Kuv koj no. Neej di di. Kuv dawb dua koj ka. Koj dawb dua kuv. Cov koj nkees lawm na koj siab. Nag hmo wb mus ej los. Hmo no ces wb mus ej kub na, ej pob tw. Tab tom no fawm dawb. Peb los noj qhaub piaj ntawm no. Nyob rau ntawm qab tab laj peb xab na, ntawm no yog ntawm npawb hab na, lub hab qhaub piaj no. Tam sim no ces kuj xaj tau ib tais fawm los li no lawm na. Kuv ces kuv noj fawm ho kho siab thiab nws thiab tij lawv ces lawv noj qhaub piaj, ho kuv noj fawm na. Puag tom no ces yog kho siab, ntawm ib sab no ces yog tij na. Kho siab tais ces kho siab rau ntsim ntsim liab ploog xwb na. Kuv noj tsis tau ntsim ces kuv rau me me ais xwb. Ntawm no ces kuj yog nws tais na, nws tais kuj yog qhaub piaj ib yam thiab. Los rau Kab Tus, Kab Tus ces noj ib tais me me ntxim hlub.